Чурапчыга мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионатын чемпионун уонна призерун чиэстээтилэр. Бу күрэхтэһиигэ 125 киилэ ыйааһыннаахтарга улуус чиэһин Василий Алексеев көмүскээн чемпион үрдүк аатын сүктэ. Онтон 85 киилэҕэ дьахталларга Саина Седалищева үрүҥ көмүс призер буолары ситистэ. Василий Алексеевы республикаҕа бу ааһан эрэр сыл бастыҥ спортсменынан билиннилэр. Саха омугар бөдөҥ уонна күүстээх дьон баалларын соторутааҕыта Туймаада хочотугар буолан ааспыт мас тардыһыы аан дойдутааҕы түһүлгэтигэр 125 киилэ ыйааһыннаахтарга бастаабыт Чурапчы чулуу уола Василий Алексеев чаҕылхайдык көрдөрдө. Бу спортсмен дьиҥнээх ыйааһына 105 киилэ. Ол эрээри быдан ыарахан ыйааһыннаахтары ньылбы тардан ылан, бүтүн саха омук кутун-сүрүн бөҕөргөттө. Василий Алексеевы улууһун дьоно-сэргэтэ дьоһуннук чиэстээтилэр. Улуус баһылыга Андрей Ноговицын Чурапчы сиригэр-уотугар уһаайба биэрэллэрин туһунан иһитиннэрдэ. Мас ардыыта уратыта диэн атын көрүнэттэн, хоро силовой көрүнэттэн төһө баарар күүстээх киһини кытта кисиэххин сөп. Саха бухатыыра Василий Алексеев мас тардыһыытын тэнитиигэ Американы, Швецияны, Россияны кытта үлэлиир. Онтон Норвегияҕа букатын да сулус буолла. Мас тардыһыытыгар Норвегия чемпиона уонна абсолютнай чемпионат кыайыылааҕа. Семинар ыытта, өссө кэлэ сырыт диэн ыҥырыылаах эргиллэн кэллэ. Омук дойдуларын кытта маннык үлэлээтэхпитинэ эрэ мас тардыһыыта олимпийскай көрүҥҥэ киириэ диир. Кини сыала-соруга дьэҥкэ. 85 киилэ ыйааһыннаах дьахталларга үрүҥ көмүс призер буолбут Чурапчы кыыһа Саина Седалищеваҕа эмиэ сулустаах чааһы умайда. Өссө инникитин даҕаны маннык күрэхтэһиилэргэ, маннык турнирдарга атын бэйэм кытта туруом диэмин баҕа санаабыт этим. Чулуу спортсменнары чиэстиир дьоро күн мас тардыһыытыгар улуус чемпионата буолла. Эдэрдэр быыппаста-быыппаста түстүлэр. Бу курдук үчүгэй, тардар күүһэ сөҕүмэр. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.